Kudan tay no tuniri mani busana hai thamake o lama yang uyang dia jagawo busan kai bugo bi manai chong lama kosa ang napdi ang tay pa dia ang kopuro no na panya ni oi pai tong kanya saya Engkai kuno thana roko FIR rok khainani bagai kok da salai tabu thana o FIR kanya ni no nu yang ung chong ko thana hi ko anu busaje biti sa oi busaja Borok nok roko agi wo kuno sport dog dang lai jak bihik busai agi roko wa alwa la yo pula yo ko abo hain tong bu thani dar tei agi bo ung ko sakang ko pulo atari ko ko ngayang ko tamo ni ku da hin boro bo dawi di bo au buru ka tham kha ang bai bo bim ba sai ka tham kha tin no bo sai ka hamaya bai bo bim ka hamaya bai bo sapusna ba ge bo sai na wo sakang ko bini srai ingke koi bo sorka kha 이거 누이버서 나시나리 메미 짜경고 뭐 누구 짜나 해 타요 누말 바이 Engkai tak khono thana rok phaya 파야고 타나로 Engkai ning thana no tamo kok rok sanani musung tamo kok kezar nam musung 아 다보 타나로 너 거사나 무슨 거 안에 그 사진노 기차가 한가이 제겐 갈도 도 그거를 너 트이 어버 bun거 비티차를 자가 희망 놓고 정카 안에 사진 거지 감 그런 게 안에 사진 Ini hone kimi kai ngko bo ngko Engkai beri hingke selani para phajak selani no kono phajak selapanya phajak Engkai beri thimani bo time mo thikya kun khusmaya beri no thimani bo te maya jno saharo iko asuko bo sajaga thika bawo leng ma chite ne thaka ngai jung phajak kanyo no lama ko thaki phai ko kanyo de an se sigang kero phanyero toy thaka to bai gure kya ne thaba kya Engkai payu kaja kutrok hine kubo-kubonya anu busaje lama soja anu busaje bukul tibaja biti jarija ang bo bukar bai tong nani Engkai beri ke bo dino oro phai muti hai gotu nang kha Reus kang wa atari ko busai na hari nyo payo Tarpore tini kai bo saja ko ne biti jari po anu busaje norok no koita ni somoy sahoka kata somoro ko Engkai je bini bihik bohok sajak kiba jesapang non tongpro norok no kol khai hoya da khoro khai hoya ini phungo khusmano ini phungo satan somoyo kol khai hero Engkai jung phailai kya thakenya no don to dang no phakya buku bata buku phena thui ka hai buku tip jotno sin para phase to tamna seng to namiam no gre ga tini phunga se ka base thango an bri thanga phati phai je ne ga ba to seng thana kai amai sa mai musonga ko mai sa base bang thana kya ga ba sang thanau ga seng phale kata thana ra hi ni phale kata asen ta ta kam se ka to ba seng kai wala mo bla maro khana ya je seng mi wala mo bla ma khana ka ja so ta bo phai ma ka wala mo bla ma khana ta ko asta